Pemkab Karangasem ngesuang kebijakan apang petugas pemakaman jenazah COVID-19 maan pipis lenan ken gaji pokok. Ene ulian petugase tuyuh gati bin berisiko, sebilang wai maurusan ajak jenazah COVID-19. Petugas pemakaman jenazah uli BPBD Karangasem, Satpol PP, Dinas Sosial, Dinas Perhubungan ajak PMI. Ene ane sebilang wai magiliran maan tugas ngubur jenazah ane ngalain ulian COVID-19. Pelaksana tugas Kepala BPBD Karangasem, Ida Ketut Arimbawa, Rabu 11 Agustus nyekenang, uang saku ane kebaang ke petugas ajak relawan suba berlaku uli Januari 2021. Tiap relawan maan pipis Rp250.000 sebilang ngubur jenazah. Uang sakune ene mara kaamprahang dugas bulan Juli. Arimbawa nyelasang dugas tahun 2020, relawane tiap petugas maan upah tuah Rp75.000 ane awai. Artene, akuda ja baan ngubur tiap wai, tetep amonto maan. Tim Bali Express ngelaporang.